Noswaith dda bawb, a chroeso i sesiynau adolygu Carlan Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar Cymraeg Uwch Gyfrannol ac yn cael ei gyflwyno gan Mrs Meleri Light o e-sgol gyfun Gymraeg Glantaf yng Nghaerdydd. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd Mrs Light yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol i chi. Yn ystod y sesiwn, os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, rhowch nhw yn yr adran cwestiwn ac ateb Q&A ar dop y sgrin, ac fe wnawn ni'n gorau i'ch ateb chi. Fe welwch chi bod dolen yn yr adran Q&A yn barod, a byddai'n braf gallu cadw mewn cysylltiad â chi yn y dyfodol a rhoi gwybod i chi am ddigwyddiadau eraill, felly os ydych chi'n hapus i adael eich manylion, cliciwch ar y ddolen yna ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn heddiw yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlan Cymru. Felly, ymlaen â ni, diolch yn fawr Mrs Light, draw atoch chi. Diolch yn fawr. Felly, prynhawn da bawb, prynhawn ma, da ni'n mynd i fod yn edrych yn benodol ar adolygu a pharatoi ar gyfer yr arholiad llafar. Mae'n siŵr bod ar y gweill cyn bo hir. Os nad ydych chi wedi cael dyddiad yn barod, dwi'n siŵr y byddwch chi yn cael dyddiad cyn bo hir. A be da ni'n mynd i ganolbwyntio arno fo? Heno yma ydy ddrama Siwan gan Saunders Lewis. Ac felly fel ydych chi yn hollol ymwybodol erbyn hyn, mi fyddwch chi mewn grŵp o 3 neu mewn 2, neu o bosib, felly fyddwch chi mewn grŵp o 2, a mi fyddwch chi yn trafod y ddrama Siwan. Felly, gobeithio yn y sesiwn heno yma, gewn ni gyfle i roi trosolwg cyffredinol ar wahanol bethau sy'n mynd i fod yn berthnasol i chi gobeithio yn ystod eich paratoadau rwan ar gyfer yr arholiad hwn. Iawn. Felly, yn gyntaf, os ydych chi'n sylwi ar y copi yma, lle mae o'n dweud Siwan a cherddi eraill, wel, da ni wastad yn cyfeirio at Siwan fel y ddrama Siwan, ond dwi yn meddwl bod o'n bwysig i ni ystyried mae Siwan a cherddi eraill sydd wedi cael ei gyhoeddi yn fan hyn, a gobeithio yn ystod y sesiwn heno yma, gawn ni gyfle i drafod hynny ac i edrych ar berthnasedd ac ar arwyddocad hynny i ni ac i chi wrth i chi baratoi rwan ar gyfer eich arholiad llafar. Felly, beth bwysig i ni nodi ydy bod ti wedi cael i chyfansoddi yn wreiddiol fel drama radio. Iawn. Cafodd ei darlledu gan y BBC ar y 1af Awrth yn 1954, a mae siŵr bod chi'n ymwybodol erbyn hyn wrth baratoi ac wrth fynd drwyddi, mae yna gymaint o elfennau clywedol i'r ddrama, a byddwn ni'n dod at hyn maes o law, ond wrth i chi baratoi, ystyriwch faint o elfennau ydych chi'n teimlo sydd yn effeithiol i'r glist wrth i chi ddarllen y ddrama. Felly, mae hynny'n gweddu'n berffaith fo'r ffaith mae drama radio oedd hi'n wreiddiol. Mae'n bwysig i ni gofio hefyd, mae ffuglen ydy'r ddrama, bod ti'n ffrwyth dychymyg y dramodydd, Saunders Lewis, ond i bod ti wedi eiseilio ar ddigwyddiadau hanesyddol. Iawn, felly mae'n ddigon posib y byddwch chi'n wynebu'r math yna o gwestiwn yn eich arholiad llafar, pa mor bwysig ydy'r cefndir hanesyddol wrth i chi astudio'r ddrama hon, ydy'r cefndir hanesyddol yn bwysig, ydy hi'n ddrama am hanes, ydy hi'n ddrama am bobl, falle bod chi'n mynd i gael cyfuniad neu amrywiad ar y cwestiwn yna, a mae'n bwysig bod ni'n barod amdano fo, o'r gorau. Felly, drama am brodas frenhinol ydy hi, fel ydych chi'n gwybod erbyn hyn. Rhwng Llywelyn Fawr, Tywysog Gwynedd, a Siwan, merch anghyfreithlon y Brenin John o Loegr. A mae'n bwysig bod ni'n cofio'r gair anghyfreithlon yna, achos mae yna sawl cyfeiriadaeth ati hi yn y ddrama yn does. Iawn, a bod Siwan yn teimlo'n rhwystredig iawn fel merch anghyfreithlon oedd wedi gorfod cael ei chydnabod yn gyfreithlon. Ond mae'n bwysig i nodi, achos mae Saunders Lewis ei hun wedi nodi hwn, mae drama am bobl ydy hi, yn hytrach na drama am hanes Cymru. Fel mae'r teitl yn awgrymu, Siwan a cherddi eraill. Ond wedi deud hynny, mae o'n bwysig bod ni yn ystyried y cefndir hanesyddol, mwyn i ni gael
dealltwriaeth lawnach o'r drama a'i chysyniadau. Felly, yn fan hyn ar y sleid yma, os gwelwch chi, dipyn bach o hanes Llywelyn Fawr, pwy oedd o? Wel, oedd o'n rhan o linach tywysogion Gwynedd, yn ŵyr i Owain Gwynedd, yn fab i Orwerth Drwyndwn. Wel, mi dreuliodd Llywelyn llawer o amser yn herio i ddau ewythr. Llawer iawn o wrthdaro rhwngthyn nhw, Dafydd a Rhodri, a oedd yn rheoli Gwynedd. A be oedden nhw'n wneud oedd gwrthdaro ac ymladd am y frenhiniaeth o'r gorau. Mi ddoth o'n dywysog ar Wynedd wedi i Rhodri farw, a mi fod o wedi gorfod rhyfela am y tir. Ond sa pan ydych chi'n ystyried y ddrama hon, mae yna lawer o enwa yn mynd i ymddangos. Tir feddianwyr, arglwyddi'r mers, ydych chi'n mynd i fod yn gyfarwydd â pwy ydy Hubert de Burgh, ydych chi'n mynd i fod yn gyfarwydd â pwy ydy William Marshall. Maen nhw'n enwa, mae angen i chi fod yn gwybod beth yw perthnasedd nhw i'r ddrama. A mae hynny'n dod yn fwy pwysig wrth i chi ystyried yr elfennau hanesyddol. Felly, pethau pwysig i chi nodi'n fan hyn, da chi wedi sôn, mae'n siŵr, am Gruffydd yn barod. Mi oedd Gruffydd yn fab anghyfreithlon i Llywelyn a Tangwysl. Tangwysl, a da chi'n gwybod bod y drafodaeth am Tangwysl yn achosi gwrthdaro yn y ddrama, yn dydi? Mae Gwilym a Siwan yn act 1 yn siarad am Gruffydd, mab yr ordderch Tangwysl. Oedd Llywelyn yn poeni na fydda Gruffydd yn cael ei gydnabod fel etifedd i'r frenhiniaeth, gan nad oedd Llywelyn a Tangwysl wedi priodi. Perthynas tu allan i briodas oedd hi. Felly, oedd y traddodiad yma o gyd-brodi rhwng teuluoedd brenhinol Cymru, ond oedd Llywelyn am chwilio am wraig y tu allan i Gymru. A dyna be nath o, mwyn cryfhau'r cysylltiadau yma wedyn, efo Ffrainc, ac efo yr arglwyddiaeth Ffrengig. Wedyn, yn 1201, fi o'na gytundeb rhwng Llywelyn a'r Brenin John, o Loegr, oedd yn cydnabod hawl Llywelyn i Wynedd, ac oedd o'n cyfnewid amdalu gwrogaeth i'r Brenin John wedyn. Felly, jyst dipyn bach o gefndir hanesyddol yn fan chi, cyn bod chi'n hynod cychwyn ar y ddrama. Wedyn, pan ddoth y cyfle i Llywelyn briodi Siwan, roedd John yn wan yn wleidyddol, ac oedd o eisiau sicrhau'r awdurdod yma i Loegr ac i Gymru. A fysa priodas rhwng Llywelyn a'i ferch o yn sicrhau y ffyddlondeb yna. Felly, mi oedd hi'n briodas wleidyddol oedd a manteision gwleidyddol hefyd o ran codi statws. A mi oedd hi hefyd wedyn yn golygu bod plant Llywelyn a Siwan yn mynd i fod yn ddisgynyddion i deulu brenhinol Ewropeaidd. Ac oedd hynny wedyn yn amlwg yn dangos i ni, nes ymlaen yn y ddrama, sut mae Siwan wedi cael rhoi stamp Ewropeaidd hi ar y llys. A mae'r dylanwad Ffrengig ar y llys yn dod yn eitha amlwg yn y cychwyn, yn dydi, efo'r dawnsiau Aquitaine, dawns y dadeni, y ffaith bod Siwan yn eitha sarhaus o'r pethau Cymraeg a Chymreig, ond yn ffafrio yr elfennau Ewropeaidd. Yn y man, mi ddown ni at y llinell eiconig yma o Act 3, pe mae Llywelyn yn dweud gwleidyddiaeth oedd ein priodas ni ar lwyddes, mi ddown ni at hynny eto. Ar ôl i Llywelyn farw, daeth Dafydd i olynu ei dad, ond nid i etifeddu Gwynedd. Felly, dyma holl hanfod y ddrama ydy bod Siwan yn gwneud bob dim o fewn ei gallu i sicrhau y goron i Dafydd. Dafydd yr rhoi symywyd i eiroi deyrnas, dyna'r holl beth, dyna be oedd ei uchelgais fawr hi, a dyna be oedd hi eisiau gyflawni. Wedyn, o ran cefndir hanesyddol y cymeriadau, yn sydyn iawn i chi gael gweld hwn, da ni'n gweld mae Ffrainces oedd Siwan, magwyd hi yn Ffrainc cyn iddi brodi Llywelyn, Ffrainces oedd ei mam hi, da ni wedi sôn yn barod bod hi'n ferch anghyfreithlon i'r Brenin John, a wedyn mi briododd hi gyda Llywelyn pan oedd hi ond yn 10 oed, a wedyn yn 4 ar 10 oedd hi'n cael ei rhoi wedyn fel gwraig i Llywelyn. A dyna pam mae o'n deud yn Act 3, yn ei gyffes cariad tuag ati, mae'n deud rhyngom ni roedd bwlch o chwarter canrif.
A mae hynny'n wir yn dydi, achos cofiwch chi, ar ddechrau'r drama, mae Siwan yn 35 a mae Llywelyn yn 58 yn dydi, dydi o ddim yn rhy bell o gyrraedd y 60. Wedyn, pan oedd Siwan yn 15 oed, oedd hi 'di geni Dafydd, a Dafydd oedd yr un pwysig achos mab oeddech isio, fel etifedd i'r goron, a mi gafodd hi, yn deud yn fan'na, rhwng 4 a 6 o blant gyda Llywelyn. Mae'n enwi'r rhai ohonyn nhw yn dydi, yn yr act gyntaf. Oedd Siwan yn gefnogol iawn yn wleidyddol i'w gŵr, ac fel gwobr am hynny, be oedd Llywelyn yn ceisio i wneud oedd rhannu ei ddoethineb efo hi. Oedd o'n gwybod bod gan Siwan feddwl craff, feddwl clyfar yn wleidyddol, ac oedd o'n fodlon rhoi'r ehander swydd yna iddi hi, fel mae o'n deud yn act 3 yn ei araith. Felly, fel ydych chi'n gweld y dyddiad yma, 1230, cafodd hi dal, oedd hi'n godi nebu gyda Gwilym, a fi charcharwyd am flwyddyn, a wedyn bu farw yn Llys Abergwyn Gregin a'i chladdu yn Llanfaes, ger Biwmaris yn Ynys Môn. Wedyn, Gwilym Brewis, fel da ni'n gwybod amdano fo yn barod, yn 5 ar 20 oed ar ddechrau'r ddrama, Ffrancwr, Normandy, un o arglwyddi'r Mers ac yn arglwydd Aberhonddu ac yn berchen ar diriogaeth Brycheiniog, wedi dod wedyn i Wynedd gan fod Isabella i ferch o ymprodi Dafydd. Wedyn oedd hwnna eto'n rhoi'r esgus perffaith iddo fod ar dir y llys a bod yna'n dathlu'r gynghrair hon ar ddechrau act 1, tra bod Llywelyn oedd i cartra. A wedyn, mi sylwch chi hefyd yn yr act gyntaf, mae Reginald de Breos, had Gwilym, yn cymryd Gladys Ddu fel ail wraig. A mae hwnna yn arwainiad araith Gwilym, lle mae o'n deud bod o'n 10 oed ym mhrodas ei dad yn Henffordd pan welodd o Siwan am y tro cyntaf. Oeddech chi'n cofio, mae'n dweud cipiau sy'n o'r rhosynau fydd dan dy droed, hwnnw fi'n obennydd i'r noson honno. Okay? Mae o'n disgrifio hynny ar dudalen 43. A wedyn, holl hanfod y ddrama yn cylchdroi o gwmpas y syniad bod Gwilym wedi cael ei grogi fel lleidyr Penffordd, a mae'n siŵr bod chi'n gwneud lot o waith paratoi ar hwnna ar hyn o bryd, pam bod Llywelyn wedi grogi fo, a nid i ddienyddio fo, nid i laddo fel fysa fo fel arfer. Mae hwnna hefyd yn bwysig bod chi'n archwilio. Wedyn yn fan hyn, da ni wedi cyffwrdd yn fras ar hwn, ond mae gennych chi goeden deulu yn fama. Ia, coeden deulu llinach tywysogion Gwynedd, wedyn mae gennych chi goeden deulu Siwan, a ydych chi'n gweld yn fama i plant nhw, Dafydd yn amlwg y bwysica, a wedyn Elen, Amared, Angharad, Susanna a Gladys Ddu, maen nhw'n cael eu henwi yn act 1. A sylwch hefyd sut bod Siwan yn chwaer i brenin Harri'r Trydydd. Ond mae Harri'r Trydydd yn dod yn bwysig yn y ddrama pan fod Siwan yn poeni bod wedi chwilio i Ffrainc ar ddiwedd yr act gyntaf, a mae'n poeni os di hi'n mynd i gael ei dal yn godi nebu gyda Gwilym, a hi'n poeni nad oes ganddi unrhyw gefnogaeth teuluol yn erbyn Llywelyn, ac unrhyw benderfyniad mae o'n mynd i wneud. Okay? Felly, os ydych chi eisiau cymryd golwg ar hwnna, wrth i chi adolygu, jyst i chi atgoffa chi'na'n o pwy di pwy. Reit, felly, yn fama, beth sydd gynnon ni hefyd ydy cynnwys a strwythur y tair act, achos mae'r tair act yn plethu yn berffaith i'w gilydd. A mae Saunders Lewis yn feistr ar ail adrodd geiriau a delweddau ar gyfer effaith arbennig. Iawn? Felly, bod naws ac awyrgylch y tair act yn wahanol iawn i'w gilydd, mae'r dramodydd yn defnyddio llawer iawn o ddelweddau sydd yn ymddangos eto nes ymlaen yn y ddrama. Iawn? Felly, yn yr act gyntaf, beth sydd gennych chi ydy y sgwrs gyda Alice. Felly, falle, pan ydych chi'n adolygu rwan, cyn eich arholiad, cymwch chi polwg ar hwn, jyst fel bod chi'n gyfarwydd a beth sy'n digwydd ym mhob un act. Fel bod chi ddim yn dueddol o ddeud yn act 1, yn act 2, yn act 3. O leia, bod chi'n gallu dweud yn y sgwrs gychwynnol rhwng Alice a Siwan yn yr ystafell wely. Ia? Fel bod chi'n bod yn benodol, bod chi'n gwybod am ba gymeriad ydych chi'n sôn. Okay? So mae gennych chi'r sgwrs gyntaf gyda Alice,
cyflwyno Siwan i Morwyn Alice sy'n 20 oed, eto ffrwyth dychymyg Saunders Lewis gynnon ni fan hyn. Maen nhw wedi bod mewn glef a dawns i ddathlu dyweddiad mab Siwan, Dafydd, gyda Isabella merch Gwilym Brewis. Wedyn, beth sydd gynnon ni ydy'r sgwrs gyda Gwilym, a mae hwnna'n sgwrs hirfaeth, yn dydi? Pan mae Alice yn gadael, mae Gwilym yn dod yna, a mae'r berthynas oedd yn ebys yn datblygu, yn dydi? Erbyn diwedd yr act pe mae Llywelyn yn cyrraedd. A wedyn mae gennych chi sgwrs gyda Llywelyn, lle mae'r diweddglo llawn gwrthdaro chwyrn pan mae Llywelyn yn datgan fod o'n di grogi Gwilym fel rhan o'i ddialedd o am be mae o wedi weld. Okay. Wedyn, yn yr ail act, mae'r cynllun ar strwythur gryn dipyn yn wahanol. Mae gennych chi sgwrs rhwng Siwan ag Alice, lle mae Alice ar ôl llawer iawn pwysicach na sgan i'n act 1. Mae hi'n gweithio fel rhyw fath o gyfryngwr, mae hi fel rhyw gatlydd sy'n gwneud i beth eraill ddigwydd yn act 2. A hi yn debyg iawn i draddodiad theatr Groeg, hi sy'n sefyll yn wrth olygfa'r lawnt yn disgrifio i Siwan yn ailaw beth sy'n cael ei weld a beth sy'n cael ei glywed wrth i'r grocbren gael ei hadeiladu. Felly, da ni'n gweld yn fan hyn bod yna gyflwr emosiynol i Siwan. Mae'n trio rhoi pen a chynffon at ei gilydd, mae'n trio gwneud synwyr o beth sy'n digwydd. Mae'n haws gan Siwan gredu bod y grocbren ar ei chyfer hi nag ar gyfer Gwilym. Bod go dda Llywelyn a'i dyma fy nghosb, ond wedyn yn amlwg iawn mae Alice yn datgelu i hi, mae ar gyfer Gwilym a'r grocbren. Da ni wedyn yn cael gwahaniaeth mawr mewn naws yn y ffordd mae Alice yn disgrifio golygfa'r crogi i Siwan, sydd yn gymharol newydd iddi hi, tydi hi ddim wedi cael y profiad yna o'r blaen. A mae'n esbonio sut oedd y cyngor wedi dod i benderfyniad o esgob Cadwgan wedi mynd yn wyn am bod wedi cael gymaint o sioc o benderfyniad Llywelyn, ac oedd esgob Cadwgan wedi trio perswadio Llywelyn mai drwy ddewiniaeth oedd Gwilym a Siwan wedi dod at ei gilydd. A da chi'n bod, be oedd o isio yn y pen draw oedd achub bywyd, oherwydd i dueddiadau crefyddol. Wedyn beth gynnon ni ydy'r dienyddiad, yr uchafbwynt yr act pe mae Gwilym yn gweiddi enw Siwan. Tristwch y sefyllfa wedi'r crogi, pe mae Alice yn ffieiddio ar y ffaith bod yr holl dorf yn mwynhau gweld y dioddefaint. A wedyn y ffaith bod Llywelyn, nad ydi o yn bresennol yno, mae o'n gallu gweld y cyfan o'i stafell. A mae o'n dod yn ôl wedyn ar ddiwedd yr act i herio Siwan yn dydi feiddiwn ni ddim mae e. A mae hwnna wedyn yn gyrru'r uchafbwynt o Siwan yn deud o waelod uffern fenaid fy melltith arnat Llywelyn. Yn y drydedd act, da chi'n gweld bod y naws ar awyrgylch yn llai cyffroes na'r act gyntaf, lle beth sydd gynnon ni ydy deialog rhwng Alice a Llywelyn nad ydyn ni wedi gael o'r blaen. A mae Alice yn gweithredu fel rhyw fath o confidence yn fan hyn i Llywelyn, yn dydi? A mae Llywelyn yn ddibynnol iawn arni hi am ei gonestrwydd. A mae'n gwybod bod Siwan wedi crino, wedi sychu, mae chalon hi wedi torri i bob pwrpas, a mae wedi ildio, yn dydi? A Alice ydy'r un sydd yn ceisio cyfleu hwn i Llywelyn. A wedyn, yn ola, beth sydd gynnon ni yn y drydydd act ydy'r sgwrs fawr rhwng Llywelyn a Siwan, lle mae'r themau diffyg cyfathrebu, yr holl broblemau gwleidyddol a yr rhyfel sy'n mynd i fod yn anochel oherwydd y penderfyniad yma. Mae Llywelyn yn galw ar Siwan o'i charchar blwyddyn, a mi o'n gofyn iddi hi am ei chyngor o be ddylai fo wneud, yn dydi. Iawn? Felly yma, sgynnoch chi jyst mewn ffordd cynnwys a strwythur. Felly, pan da chi'n gallu gweld y tair act fel ochr yn ochr ei gilydd, da chi'n gweld bod nhw'n wahanol iawn, yn dydyn. Reit? A be mae Saunders Lewis yn arbennig am wneud ydy dangos bod bob un sgwrs rhwng y cymeriadau yma yn holl bwysig ac yn plethu i mewn i'w uchafbwynt. Wedyn, o ran themau, so ni fynd trwy'r themau, dwi ddim yn deud bod na ddim mwy o themau na hyn, mae na, ond falle fel man cychwyn i chi fod yn trafod.
Sicrhewch wrth i chi baratoi bod chi'n gallu gwahaniaethu rhwng serch a chariad, a bod gynnon ni'r elfennau serch, Siwan a Gwilym, a bod chi yn gallu diffinio serch fel rhywbeth tymor byr, chwant y cnawd, chwant y foment, cariad corfforol, mae o'n arwynebol, mae o'n rhywbeth darfodedig. Drychwch ar y ffordd hefyd mae araith Gwilym yn act 1 yn cymharu i araith Llywelyn yn act 3. Mae gennych chi Gwilym yn disgrifio i addoliad o Siwan pan oedd o'n 10 oed wedi gweld sy'n priodas ei dad yn Henffordd. Cipiau sy'n o'r rhosynau, wel, drwchwch ar y rhosyn fel rhywbeth symbolaidd yn fanna. Rhosyn yn flodyn sydd yn hardd am gyfnod, ond mae o'n gwywo, mae o'n marw'n sydyn iawn, a ydy hwnna falle'n awgrymu mae dyna serch Gwilym. Lle mae gennych chi'r delweddau yn act Llywelyn, ddim yn act Llywelyn, yn araith Llywelyn, sydd yn llawer iawn mwy nerthol a gonest, a mae o'n cymharu Siwan i'r greal, yn ei chymharu hi Bedwen Arian Ir, y fflam, goleuni lle troedit. Da chi'n gallu gweld yn fanna bod yr cariad yna yn hir hoedlog ac yn gariad go iawn. Wedyn, fel o'n i'n dweud, emosiwn mwy eiddfed, drychwch hefyd ar drasiediau clasurol cyntaf, Groeg, chi'n gwybod, ac agape, cariad ysbrydol, Cristnogol, eros yn gariad corfforol. Mae Saunders Lewis yn cyfosod yr eros a'r agape yn y ddrama hon. Serch sy'n rhwng Siwan a Gwilym, a cariad ydy be mae Llywelyn yn deimlo tuag at Siwan. A bod o'n hyd yn oed yn fodol rhoi dyfodol Gwynedd yn y fantol, yr olyniaeth i Dafydd mwyn dangos i gariad tuag ati hi. A dyna pam yn fanna yn y glas, os da chi'n gallu gweld. Mae hwnna yn act 3 yn dangos i ni lle mae Llywelyn yn bod yn onest iawn pam bod o wedi crogi Gwilym. Oedd y daith yn ôl yn ddigon amser iddo fo fygu'r dehead i gladdu dagger yn ei galon, a mi gath o ddigon amser i benderfynu be oedd o'n wneud. Felly, oedd o'i wedi crogi Gwilym oherwydd bod Siwan ddim yn fodlon gweld i gariad o tuag ati hi. Ac oedd hi'n meddwl bod o'n ddim byd ond gwleidydd oedd. So ewch yn ôl a drychwch ar y dyfyniad bach yna, achos mae lawer o bethau bwysig yn fanna. Wedyn mae gennym ni'r thema diffyg cyfathrebu. Mae Siwan wedi cael ei rhoi yn ferch ifanc i hen ŵr. Mae'r agendor oed yn peri diffyg cyfathrebu enfawr rhwngthyn nhw. Mae gennych chi'r diffyg cyfathrebu cenedlaetholgar yna hefyd yn does, rhwng y Gymraeg a'r Cymru a'r Ffrancwyr. Dydy hi'n teimlo bod hi'n perthyn. Mae'n teimlo fel Ffrances ym myd y Cymru, a mae'n deud wrth Alice yn act 1 bod hi'n alltyd am unig werth iddo werth i'w gynnydd gwlad. Mae hunigedd hi yn peri iddi ymddwyn yn wallgof ac yn dechrau ar y berthynas yma efo Gwilym. Mae Llywelyn hefyd yn teimlo'n unig. Mae wedi cadw ei deimladau am chwarter canrif, rhag ei dychryn. A dych chi'n gwybod, os edrychwch chi'n fam ar y bocs gwaelod yma, athroniaeth Saunders Lewis y gennych chi'n fan hyn. Does neb ar y ddaear mae'n deall ei gilydd, y gŵr sy'n cyfleidio'r wraig a'r wraig sy'n ateb a'i chusan, ddwy blaned sy'n hwym i'w cylchau, chlywon nhw'n ei gilydd fydd. Felly, bod gennych chi ymglymu heb adnabod ydi priodas, bod chi'n rhoi eich hun i rywun, ond bod chi'n dechrau nabod eich gilydd, a bod chi mewn ffordd yn unig ar eich pen eich hun yn y byd. Modi anghyfforddus sydd gennym ni ar ddiwedd act 3, lle dydy Siwan ddim yn gofyn am faddeuant, a beth sy'n profi i ni nad ydy hi wedi maddau'n llawn, ydy mae eisiau cael ei chladdu ar ei phen ei hun yn dydy. Iawn, yn edrych allan ar eglwys Catrin. Felly tydy hi ddim wedi maddau'n llawn, Llywelyn. Carwn i'm hesgyrn gael pydru yno heb neb. Mae'n deud hynny. Iawn, felly'n sydyn iawn ta, yn cadw llygad ar yr amser. Mae yna themau eraill yn amlwg i chi i ystyried wrth i chi adolygu. Gwrthdaro mewnol, Siwan. Chi'n gwybod y ddeuoliaeth yma mae hi'n deimlo ar y naill law, bod hi'n gorfod bod yn wyneb, cyfarwydd, cyhoeddus, yn llysgennad berffro, gwraig i arweinydd gwlad, ond eto mae'n cyfaddef
Cefais gyda'm gwaed, egni nwy dwyll fy nhad. Rhag chwalu mywyd, mi ymdeflais i waith gŵr ac i waith fy ngŵr. Mae'n cydnabod yn dydi bod rhaid iddi hi daflu hun mewn i fyd y dynion mwyn rheoli'r teimladau gwyllt yma sydd ganddi hi. Okay. Felly mae gennych chi rhesymeg a theimladau personol yn gwrthdaro fan hyn. A wedyn mae gennych chi'r elfen mewn ddewisiadau. Mae gennych chi weithred sy'n newid cwrs hanes. Mae Siwan yn dewis godinebu. Mae Llywelyn yn dewis crogi Gwilym. Mae Gwilym yn dewis mynd i stafell Siwan. A mae'r stafell wely a'r gwely'n symbolaidd iawn yn dydi. Felly, ceisiwch chi feddwl am yr elfen yma o ddewis. A lle mae o'n amlygu hun yn y ddrama. A wedyn colled. Wel, ydych chi'n gwybod, mae'r cymeriadau pwysig i gyd yn dioddau colled. Mae gennych chi Siwan yn colli Gwilym, Llywelyn yn colli Siwan. A mae gennych chi Alice hefyd yn does yn datgelu bod hi wedi colli gŵr yn ifanc iawn. Roedden ni'n dechrau nabod ein gilydd. Mi gafodd o'i ladd ar faes y gad a boed pythefnos oedden nhw wedi bod yn brio. Wedyn mae yna le chi falle hefyd i ystyried rôl y ferch yn waith Saunders Lewis. Dach chi'n gwybod, mae o'n rhoi y merched yn flaenllaw yn ei waith. Blodeuwedd, Monica, Siwan. Chi'n gwybod, mae o a diddordeb mawr yn rôl y ferch. Be sgennoch chi fan hyn rhwng Blodeuwedd a Siwan? Mae gennych chi ferched yn chwilio am gyffro. Mae gennych chi ferched sy'n unig. Mae gennych chi ferched sydd yn gaeth i fyd y dynion ac yn godinebu efo rhywun sy'n fwy cyffroes neu gwir. A hefyd mae'r syniad mewn driawd serch yn debyg i beth sgynnon ni fo Tristan a Gesyll yn amlygu hun yn y ddwy ddrama. A wedyn, byddai'n sôn mwy am hwn wythnos nesa yn y sesiwn ola ar Siwan, achos mae deall crefft iaith ac arddull y ddrama yn mynd i fod yn rhywbeth hanfodol i chi wrth i chi baratoi at eich arholiad. Drama glasurol ydy Siwan i bob pwrpas a mae hi'n cynnwys nodweddion y theatr glasurol. Felly mae rhaid chi fod yn barod falle am gwestiwn fel ydy Siwan fel drama yn drama drasig, ydy hi'n dangos nodweddion tragedy? Ydy hi'n drama fawr yng nghyd-destun y gair mawr? Ydy hi'n drama oesol sydd yn deud rhywbeth am sefyllfa dyn yn y byd heddiw? Drychwch ar iaith fydryddol, farddonol, y ddrama, y farddoniaeth benrydd. Mae'r ffaith bod ti wedi sgwennu ar fydryddiaeth, ydy o'n tarfu ar ein dehongliad ni ohoni, neu ydy o'n arfogi y dweud? Mae fel gweithiau Shakespeare. Chi dal yn gallu dilyn beth sy'n digwydd bod gennych chi'r cyfoeth barddonol yma. Ewch ar ôl y gair dramatig hefyd. Mae Saunders Lewis yn cyfeirio ati hi fel cerdd dramatig, eironi dramatig, ble mae elfennau dramatig act 1, act 2, act 3. Iawn? Bod act 2 yn dawelach i naws, mae'r iaith yn gyfarwyddiadol iawn, yn dydi'r iaith foel syml yma sydd gan Alice wrth iddi rannu gwybodaeth efo Siwan. Ond drychwch ar naws y tair act hefyd, a beth sy'n gwneud nhw'n dramatig. Mae iaith Alice hefyd yn enwedig yn yr ail act wrth i ddisgrifio'r crogi. Dach chi'n gwybod, a cofiwch chi bod crogi'n apelio at y werin bobl yn llawer iawn symlach na'r iaith mae'n defnyddio yn act 1 wrth ddisgrifio Dawns Aquitaine a'r galiard yng ngola'r lleiad. Felly mae'r iaith sydd gan Alice yn act 2 yn iaith bob dydd, yn iaith lafar, yn iaith falle y werin bobl. Status is. A cofiwch, oedd Saunders Lewis yn meddwl mae barddoniaeth oedd yr unig gyfrwng i bobl o statws. Ac oedd yn meddwl, os ydych chi eisiau dysgu rhywbeth am rywun pwysig, mae'r barddoniaeth oedd yr unig ffordd i neu hynny. A drychwch hefyd falle ar rhythm a hyd y brawddegau. Drychwch ar yr elipsau sydd gennych chi yn act 2 sydd yn arafu tempo y dweud, yn enwedig pe mae Alice yn rhoi'r wybodaeth yn ail-law i Siwan, yn enwedig pe mae Alice yn siarad yn ddiarhebol iawn ac yn ofalus iawn efo'r porthor mudan. Hwna wedyn yn ychwanegu at wneud y ddrama'n ddramatig yn dydi.
A drychwch hefyd ar y gwirebau, ar yr holl bethau sydd yn wir am fywyd ynddi hi. Amynedd yw amod llwyddo, mae amynedd yn anodd i mi. Mae yna lwyth ohonyn nhw. Okay? Felly, yn fama ta, drama radio, fel da ni wedi sôn eisoes, drama radio oedd hi, yw chlywed nid yw gweld. Okay? Sylwch ar y cyfylybiaethau mae Alice yn ddefnyddio, fe chwipiodd Raff y Grog fel gwialen bysgota. Llywelyn yn deud, fi yw'r tân sy'n dygrino at ladd di. Cyflethrenu, mae ei siom mef yn ddwysach na'i ddig. A godle mewnol Llywelyn, roedd mynyddau y blynydde rhyngom. Felly, bod yr farddoniaeth a'r fydryddiaeth yna, a'r rythma blodeuog yma, di o ddim yn tarfu nacdi ar rediad y darn. Da ni dal yn gallu dilyn y stori, mae o bron fel deialog, ond mae o yna i bwrpas. Drychwch hefyd ta, iawn, ar yr eirfa grefyddol sydd gynnon ni, a'r delweddau crefyddol sydd gynnon ni drwy'r drama. Chi'n gwybod? Mae yna eirfa babyddol yna yn does, yn codi naturiol o'r ddeialog. Felly cofiwch, da chi'n gwybod am babyddion y cyfnod. Saunders Lewis ei hun yn babydd. Felly mae yna sawl cyfeiriad at yr Eglwys Gatholig drwy'r drama. Enghraifft, tawelwch act 2 wrth i Siwan geisio gweddio ar fair. Yn act 1, Duw a Mair Ithgadw, Sant Francis gweddio ar iddo. Mi benliniaf ar y gwely ger brondelw y grog, felly yn awgrymu ni bod croes gan Siwan yn ei charchar, a bod ti'n mynd i weddio. Siwan gwna fargen dros bechadures o fan pechaduriaid. Mae'n deud bod hi ddim yn gwybod sut mae gweddio, ond mae hi'n mynd i groesawu carchar am oes os caiff gwylym neidio. Iawn, felly cadwch hwnna i fynd. Mae'n gysyniad eitha anodd, ond drychwch ar dawelwch a gweddia act 2, a lle mae hwnna'n bwydo mewn wedyn i goegni Siwan yn act 3, lle mae'n cymryd gormod o'r cyfrifoldeb am beth sydd wedi digwydd. Wedyn, mae'n ddigon posib hefyd, falle gewch chi gwestiwn am symbolau. Felly mae yna symbolau sydd yn fwy amlwg neu gilydd, y goron drom ar ymhen, llawer iawn o fyfyrwyr yn siarad am hwnna, a'r rhwystredigaeth Siwan yn dweud bod y goron yn pwyso arni hi'n llythrenol ac yn drosiadol. Mae'n cwyno wedyn yn act 2 am y gadwyn, sydd yn ei chlymu hi fel arthes wrth bost, ac yn ei chlymu hi wedyn am bod ti'n methu gweld golygfa'r croci, ond hefyd yn ei rhwymo hi'n llythrenol gan ei gŵr ynde. Sylwch ar symbol y gwely, ond mae'r gwely'n amlygu hi yn sawl gwaith. Mae'r gwely'n yn gwahodd ni Siwan, ia, teir dat y gwely i'n breichio rwy'n fy rhoi fy hun i ti fan wylid. Mae'r sawl golygfa yn y stafell wely. Okay? Felly mae gennych chi Siwan a Alice yn y stafell wely yn act 1. Mae gennych chi Gwilym a Siwan yn yr ystafell wely, brenhinol. Mae gennych chi wedyn Llywelyn a Siwan yn act 3, ia? A ddoed i nôl i'n gwely am bwrdd. Felly, ewch ar ôl y symbol gwely yma. Okay? Symbol o deulu, o linach, bod y gwely priodasol wedi cael ei lygru. Chi'n gwybod, mae Siwan yn deud fi halogodd dy wely. Mae'n deud wrth Llywelyn. A wedyn wrth gymodi, fel o'n i'n deud, maen nhw'n gorfod dod yn ôl i'r bwrdd ag i'r gwely. So mae Siwan yn gorfod dychwelyd yn llawn, yn dydi, fel gwleidydd i helpu Llywelyn, ond hefyd fel gwraig iddo fo i ymroi hi i brodas gorfforol. Okay? A wedyn, fel o'n i wedi sôn am yr elfennau dramatig yma, pan fydd cymeriad mewn drama yn gwneud neu'n dweud rhywbeth heb ddeall arwyddocad llawn i weithred neu eiria. Neu be dwi'n dweud wrth y nosbarthiadau i ydy, ceisiwch chi feddwl bod chi'n gwybod ffawd y cymeriadau o'i blaenau nhw. Okay? Felly mae yna sawl peth yn does yn y drama. Siwan yn deud fy llanc tragwyddol i. Wel, eiron i mawr y geiriau yna ydy mae llanc fydd Gwilym am byth, ynde? Cael ei grogi'n 50 oed, a fela fydd Siwan yn ei gofio fo. Alice wedyn, mi daflwn i faich brenhines ar noswyl galamai fel hon, datganiad eithafol, a mae Siwan, mae'n dweud hi, dwi ti'n gwybod beth ti'n ei ddeud. Ia, mae bywyd Siwan wedi bod yn hollol wahanol i Alice, rhoddais fy nghrôth i wleidyddiaeth yn dydi. Okay.
dywedodd y tywysog na chedwyr y gadwyn o'n heddiw, a wedyn mae yna rhyw ddiniweidrwydd pan mae Siwan yn gofyn pam heddiw ag nid ar ôl heddiw, all heddiw newid fy myd? Wel, drwy'r cwestiwn rhethregol yna, da ni'n gwybod, fydd tywysogaeth Gwynedd fyth yr un fath ar ôl heddiw, fydd bywyd Gwilym a Siwan a Llywelyn fyth yr un fath ar ôl heddiw, felly mae o'n bwysig bod hi'n gofyn y cwestiwn yna. Okay. Wedyn, dyna ni am heno o ran yr elfennau iaith ag arddull ag ieithwedd. Mae yna gymaint mwy i chi archwilio, ond os fysach chi'n mynd drwy'r penawdau yma, diffyg cyfathrebu, rôl y ferch, arddull a ieithwedd, defnyddiwch rhain wedyn fel dipyn bach o sbardynau i chi wrth i chi baratoi'ch mapiau meddwl. A wedyn, wythnos nesaf, mi awn ni ymlaen i edrych yn benodol ar rei golygfeydd a'i cymharu nhw. Felly, diolch yn fawr i chi am eich amser. Os oes gennych chi unrhyw gwestiwn, mae croeso i chi ofyn.